Maluk haree-na'in Televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál, iha ne'ebé-ne'ebé de'it ita-boot sira iha ba. Loron di'ak ba ita-boot sira hotu. Ohin ita tama ba domingu tolu tempu baibain. Ita-nia tema ba domingu tolu tempu baibain: Imi ba mundu tomak hodi haklaken Na'i nia di'ak. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi evanjelista São Lucas. Ema barak maka hakerek kona-ba buat hirak ne'ebé mosu iha ita leet. Nu'udar Tatoli mai ita ema sira ne'ebé hori uluk kedas haree rasik ho matan, hafoin sira rasik bá haklaken liafuan di'ak. Ha'u mós haree hodi buka didi'ak husi hun, hodi hakerek buat hirak ne'e tutuir malu ba ita Na'i Teófilo. Nu'udar ita bele hatene loloos doutrina ne'ebé ami hanorin ona. Iha tempu ne'ebá, hodi Espíritu Santu nia kbiit, Jesus fila hikas ba Galileia. Nia naran boot iha fatin hotu-hotu. Nia hanorin iha sinagoga. Ema tomak hahi'i nia. Nia mai to'o iha nia rain Nazaré. Tuir nia lisan, iha sábadu ida, nia tama iha sinagoga, hamriik atu lee. Sira fó ba nia livru profeta Isaías nian. Nia loke, haree kona fatin ne'ebé hakerek dehan: Na'i nia Espíritu hela ho ha'u, tan nia foti ha'u. Nia haruka ha'u atu bá haklaken liafuan di'ak ba kiak sira, atu fó-hatene loron libertasaun ba dadur sira, fó hikas matan-di'ak ba matan-delek sira, liberdade ba ema sira be iha kloot laran. Nia haruka ha'u atu fó-hatene sai tinan ida rahun-di'ak mai hosi Maromak. Taka hikas tiha livru, Jesus fó fali ba ema hein sinagoga. Hafoin nia tuur tiha, ema sira ne'ebé iha sinagoga laran hateke hotu ba nia. Nune'e Jesus hateten ba sira: Liafuan Eskritura imi foin rona ohin sai tuir loloos ona. Wainhira ita tuir serimónia boot ruma, serimónia tomada de posse, iha ne'ebá iha buat barak akontese iha ne'ebá. Kuandu ema ida sai líder ida, sai ukun-na'in ida, depois de nia simu tiha pose, sei iha tempu, sei fó biban ba nia atu hato'o nia diskursu. Iha nia diskursu, iha nia mensajen sira, iha ne'ebá nia bele hato'o kona-ba nia misaun, nia vizaun, no nia programa sira ne'ebé nia sei halo. Nia sei kontinua buat ida ne'ebé uluk ida seluk halo tiha ona, buat di'ak ne'ebé sira halo, nia sei kontinua. No mós nia sei fó hanoin ba ema sira ne'ebé rona nia, katak nia sei halo di'ak liután buat balu ne'ebé ema seluk labele halo. Ou nia sei hatutan buat ne'ebé di'ak ba oin, sei iha mudansa ida-ne'e, ida-ne'ebá. Kuandu ita haree tomada de posse tema nian, no haree husi leitura sira ne'ebé haktuir mai ita iha domingu ida-ne'e, hatudu momoos oinsá Maromak haruka nia ema sira ne'ebé nia fó fiar atu kontinua buat di'ak iha moris. Iha primeira leitura domingu ne'e nian, haktuir hosi profeta Nehemias. Iha ne'ebá ko'alia kona-ba oinsá povu hotu rona Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi profeta sira, katak imi tenke moris tuir ida-ne'e, moris tuir ida-ne'ebá. Halo ida-ne'e, halo ida-ne'ebá. Rona ida-ne'e, no halo tuir. No wainhira profeta haklaken liafuan di'ak ba ema sira, sira hotu-hotu apresia, no sira hotu-hotu hakarak atu moris tuir hodi dehan amin, amin. Ami hakarak moris tuir buat ne'ebé hatutan, buat ne'ebé haklaken mai. Ita haree ne'e, profeta sira-nia obrigasaun mak ida-ne'e. Kontinua Maromak nia di'ak, haklaken Maromak nia di'ak, hatutan Maromak nia di'ak ba ema hotu, no ema sira ne'ebé rona, sira mós tenke halo tuir. Esperiénsia ne'ebé hanesan ita haree mós ohin iha Kristu nia moris rasik. Wainhira Kristu hahú hala'o nia knaar, nia mós hato'o nia mensajen, nia mós deklara iha públiku, nia mós hakarak hatudu ba públiku nia misaun atu halo, nia vizaun, no mós programa seluk ne'ebé nia tenke halo wainhira nia rona husi Aman Maromak. Tan ne'e wainhira ita rona ohin nia tama iha templu. Iha ne'ebá nia lee kona-ba livru ida ne'ebé husi profeta Isaías ne'ebé hakerek kona-ba saida mak nia sei halo. Nia lee kona-ba liafuan ne'ebé dehan Na'i nia Espíritu iha ha'u. Tan ne'e nia foti ha'u atu liberta ema hotu. Fó matan-di'ak ba sira ne'ebé matan-delek. Lori ema ne'ebé iha dadur sai husi sira-nia fatin. Liberta ema kiak sira. Lori di'ak ba ema, halo di'ak ba ema, halo moris, no fó moris ba ema. Ita haree Jesus Kristu deklara momoos oinsá nia simu buat sira hotu husi Aman Maromak, no nia hatutan buat hirak-ne'e ba ema hotu. No Kristu rasik la ko'alia de'it. Nia la'ós la ko'alia de'it kona-ba ida-ne'e, ida-ne'ebá, maibé nia ko'alia no nia halo. Nia la ko'alia de'it kona-ba domin, maibé oinsá nia hatudu iha ne'ebá, nia hadomi ema hotu. Kristu la ko'alia de'it kona-ba perdaun, maibé nia rasik perdua ema. Wainhira ema halo sala nia dehan Na'i perdua sira tanba sira la hatene buat ne'ebé sira halo. Nia la ko'alia de'it kona-ba halo buat di'ak ba ema, maibé nia mós halo ba ema hotu. Nia la ko'alia de'it kona-ba oinsá moris pasiénsia, nia mós halo buat ne'e iha moris. No nia la ko'alia de'it oinsá atu ida-ne'e, ida-ne'ebá, maibé nia hatudu buat hirak-ne'e hotu iha nia moris rasik. Ita haree Kristu rasik hatutan buat di'ak liuhosi nia liafuan, liuhosi maneira oioin ne'ebé nia hatudu, no nia rasik aplika iha nia moris. Ita hotu iha domingu ida-ne'e, Maromak konvida ita atu sai hanesan Kristu nia eskolante ida ne'ebé ke di'ak. Na'i nia Espíritu ne'ebé ohin ita rona iha Evanjellu, Espíritu ida-ne'e mós iha ita ida-idak. Na'i nia Espíritu horik iha ita ida-idak nia fuan, iha ita ida-idak nia laran. Wainhira ita simu batizmu, ita simu krizma, Espíritu hela ho ita. No ita iha obrigasaun atu kontinua Maromak nia di'ak ne'e ba ema seluk. Maromak nia di'ak ne'ebé ita kontinua iha moris maka ida-ne'e. Kari buat ne'ebé loos, kari buat ne'ebé moos. Labele hanehan ema, labele hatún ema, labele hamoe ema, labele estraga ema. Kuandu ita halo buat ne'ebé di'ak, Espíritu ne'e, ita simu husi Na'i Maromak ne'e, Espíritu ne'e mak tenke lori ita atu halo buat di'ak ba ita-nia maluk sira. Tan ne'e, Maromak nia liafuan ohin konvida ita iha ne'ebé de'it ita iha ba. Nu'udar lideransa, nu'udar família, inan-aman, nu'udar joven, nu'udar ema foin-sa'e, iha ne'ebé de'it ita-boot sira iha ba. Hala'o knaar, hala'o loos, hala'o moris, hala'o loloos. Hala'o tuir Maromak nia hakarak, ida-ne'e hatudu katak Maromak bolu ita duni atu haklaken buat di'ak ba ita-nia maluk sira. Maromak hakarak atu iha ne'ebé ita iha ba, haklaken buat di'ak iha ne'ebé ita moris ba. Tan ne'e mak São Paulo nia karta dehan hanesan ne'e, ain ho liman ida de'it. Ita-nia isin-lolon ne'e presiza malu. La'ós ain dehan ha'u la presiza ho liman, ha'u la presiza matan, lae. Ida de'it. Katak ita hotu ne'e ida de'it atu apoiu malu, suporta malu, tulun malu, no kompleta malu. No situasaun hotu ne'ebé ita iha, ita buka hakaas-an oinsá atu hatutan Maromak nia di'ak ne'e iha ne'ebé ita iha ba ne'e, hatutan ho di'ak, hatutan ho loos. Tan ne'e Maromak rasik konvida ita iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Atu ita ida-idak ne'ebé Maromak haraik mai ita Espíritu iha ita ida-idak nia fuan. Espíritu ida-ne'e mak tenke lori ita atu hatutan Maromak nia di'ak ba ema seluk. Ita reza ba ita-nia an, ita reza ba lideransa sira hotu, ita reza ba ita ida-idak nia família, atu ita nu'udar ema kristaun moris iha ne'ebé de'it, hela iha ne'ebé de'it, kontinua Maromak nia di'ak ne'ebé Maromak rasik hatudu mai ita. Maromak hadomi ita, Maromak perdua ita, Maromak haraik buat di'ak mai ita, ida-ne'e ita mós tenke kontinua ba ita-nia maluk sira. Tenke hadomi, halo di'ak ba ema hotu, halo buat furak ba ema hotu. Ita reza mós ba ema sira seluk ne'ebé la iha atensaun, atu nune'e Maromak rasik transforma ema seluk nia fuan ne'ebé iha domin, bele kontinua habelar ida-ne'e, haburas ida-ne'e ba ema sira ne'ebé iha kloot laran, iha situasaun ne'ebé difisil. Maromak ne'ebé aas, Maromak ne'ebé hatuun nia Espíritu mai ita, sei kontinua akompaña ita iha ne'ebé de'it, atu loron ba loron ita fahe nafatin Maromak nia di'ak, haklaken nafatin Maromak nia di'ak iha situasaun hotu. Wainhira ita halo buat ne'ebé di'ak, haklaken buat ne'ebé di'ak iha ita-nia leet, Maromak rasik sei la haluha ita, no Nia rasik sei tulun ita, ohin, aban, no ba nafatin. Amen.